I lau faafofoga mai Samoa ma lau silasila mai, ia, o lea ua uu atua le mea e tau o le kuluma, lea e tuu ai au a le tufuga tapea. O le kuluma sao lava e ta i le laau e lapotopoto, a lea ua faaaoga le momi lea e tuu ai au faaogaponei ina ia sefe mai au. O le mea la lea e tau o le kuluma lea e fai ai le upu foi lea pe a lauga toeaiina i se faatasiga i le taeao, ua se kuluma e momoe faatasi. Maua mai, o lona uiga, o tagata ua potopoto faatasi i le Maota. O le uiga lena o le upu lea fai i le kuluma lea. Le kuluma lea lea na omai ma teine, o usu i fanua ma sua i fanua. Ia lea ua tatou amata ai. O le kuluma lea, ia ma sausau ia e ta ai le pea. Lea ua outou silasila mai i ai Samoa, o mea ia e faaaoga i le taga o le tatau. Ua leai se tatou pupu lama Samoa, a lea ua faaaoga le lama palagi. O le fagu lama lea e faatau mai i Initia. O Initia lea e sau ai le lama lea. Ia, ua leai se tatou ipu Samoa sa faaaoga, o lea ua faaaoga le ipu lea malamalama, faaoga ponei. A o le ipu Samoa e faaaoga i le taga o le tatau. Ia, o le taga lena o le tatau. O lea o le a tatou oo atu sau ia. O le aso lenei, o lea e taunuu mai le EFKS TV ia Tapuala ma lona soa, o lo o tapula se tasi i inei i Siumalae ma le Vaipuaa, le afioga ia Toleafoa Titi Loli Filifilituna. Lea la ua uma ona tapula, o lea ua tu mai ia le ata o le pulakama. O le uiga o le pulakama, o le malu o alii. Le tagoa faiava le la, sii mai le tagoaga. Na ua outou silasila mai, o le ata lea o le tagoa. Vaai, na ua uma ona ta. O le malu o alii, o le tagoa, e taunuu loa alii, ona fai loa lea o le latou agatonu. O le malu o alii lena. O lea ua outou silasila mai i le vaa lea, lea i luga, o le vaa taumualua lena na omai ai teine i Fiti. So o se itu lava e faasaga i ai le vaa lea. O le isi igoa o le vaa i le faa-Samoa, o le aumoega. Le isi na uiga o le vaa. O le vaa e aumoe ai, aua o aso ia, e alu aumoega i Savaii i Upolu. O atu Savaii e aumoe, e o i vaa aua e leai ni taavale, leai lava ma nisi mea. O vaa sa feoai ai. Tasi lena uiga o le vaa. O le isi uiga o le vaa, e tautua ai lou aiga. So o se tagata e ta le pea, ia iloa fagota i le sami. O le uiga lena o le vaa. Ia, o le pulakama atoa, na ua outou malamalama i ai. O le uiga o le pulakama, o le malu o alii. O le pea le mea lea. Pau lava lea o le mea igoa o le pea ului lea. Lea ua tou silasila mai i ai. O le uiga o le pea, o oe o le tama sa. Malamalama tama Samoa na ua ta pea, vaai lau pea lea, pau lava lea le tapulu lea i lalo i i. O le mea na igoa o le pea, o le tama sa. Ia e iloa e oe le sogai miki, o oe o le tama sa na e faia se mea mataga. Ioe, e sa ni e faia sa lou ususu i le nuu. Ioe, i le aai o alii. E sa ona e oga e pisapisa o. E sa ona e faia lava se mea sese. Na o mea lelei lava, tautua le aiga, o le nuu, o le galuega a le Atua. O oe o le tama sa, o le faailoga lena o le pea lea. Lea. Ia, na outou silasila mai i ai i le mea e tau o le malu o alii. Lea, pula tama. E i ai le isi tala faapea, o le pula tama, lea e i ai le isi upu faapea, E muamua ona ou taia le vai afei. A, e, mai, e muamua ona ou taia le pula ma le vai afei. O le isi lena mau i le tatau. O i le mea lea o le pula tama. Ia manaia foi lena mau. Ia, na e maua ai lena upu lea amata ai folafola ava ai isi tagata. E muamua ona ou taia le pula ma le vai afei ona o le mafaufau o le tagata. Leaga o le pula, o le pula tama le mea lea, faapea, o le vai afei lea e solo, e aumai le ie lea e solo ai, la e susu, ona malu ai lea o le o le o le faalogo o le tagata i le i le i le i le au. Maua mai. Ia, o le faamalamalamaga lena o le o le mea lea ua i ai, tu mai. O le faaulutao lea, o le faailoga o oe o le tagata e toa lou loto. Lea, faaulutao. Faailoga o oe o le tama tane toa. E te le foi se, e le o le toa faavalevalea foi lele, a o le toa i so o se mea e fai o le aiga, toaga e tautua le aiga, toaga e fai mea lelei o le aiga, toaga e tautua le nuu ma le talalelei. O mea na e iloa ai o oe e te toa, ae le o le toa foi lele e alu e fasi tagata, leai e le o le toa lena, o le toa e fai mea lelei. Ia e oti atu, ae tautaua lou igoa i lou fai mea lelei. Malamalama? Ia o le, o le mea lena e tau o le faaulutao, faasaga mai le, i le, o aso faaifo ia. Lea ua tou silasila mai i ai. O le aualii uma ia, ia lea na tata e sua lea na taga nei le alii lea. Tasi lea alii na ta e sua lea pito aso. Lea la ua tou silasila mai i le itu o le alii lea. O le mea lea e tau o aso faaifo. O le uiga o le aso faaifo, o le sootino o le aiga. O lona uiga, ia e malamalama lelei oe le tagata lea e ta le pea i lou sootino i lou aiga. Ioe, aua ne i i ai se mea e misi, ia e iloa lelei soo sou aiga. Ia manatua o le tala, o tala faasolopito o Samoa, o le aiga, o lou aiga, o lou fatu lena, ia e iloa uma sootaga o lou aiga. Ia, o le uiga lena o le, o le aso faaifo. Ioe, lea e te vaai i luga o le fale, lea ua outou vaai mai i le fale lea, lea ou te faia i le, o lea e faaaoga le aso, le aso, o aso kaliku, tuu i lalo lou, tuu i lalo. O le aso kaliku, o le aso lea i luga i i, tau talatala luma o lou i. Lea. Aso lea e tali ai le itu, lea. Lea. O le aso lena e tau o le malosi o le aiga. Lea. Maua mai. O le malosi o le aiga. Silasila e tapuala i lau pepa. Ia, o le malosi o le aiga. O oe le togaʻi miki, ia e matuaʻi tago e fai lau tautua pei ona ou fai atu, o le pea, o le mea e, o le tautua uma na i ai i totonu o le pea, a, maua mai. Ia, sue i luga lou ie, lou tuavae, u mai ou tuavae, u mai ou tuavae, a, a. Ia, lea ua tou silasila mai i faamuli aliao, mea ia e tau faamuli aliao. Ia, mea lea e tau faamuli aliao, o kini vae ia, o le pea, maua mai. O kini vae ia, faamuli aliao, o le uiga o le faamuli aliao, ia e faaaea le tai. O oe o le tagata e faaaea le tai. So o se tagata sogaʻi miki, ia ia faaaea le tai. Tuu mai luma. Selu lau fao. Leia. Lea. Tamaʻi mea ia. Mea ia e tau o selu lau fao. O le uiga o le mea lena, ia mau lou aiga. Ioe. Aua e leai se isi e mau, se isi mea e maua ai le laufao o le vao. Ia mau lou aiga. Ia mau lou aiga. Ia. Tusa ma le faaulu laufao. Ia, faaulu laufao. Mai o le ulumagu. Vaai, le ulumagu lea, tuu faatasi ou vae. O ulumagu mea ia. Lea e sau ai i le ulumagu sau i i, alu atu foi i le ulumagu sau i i. A. O le mea la lea, lea fai i ai le isi upu a toeaiina pe a lauga, Faafetai i le Atua ua tatou fesilafai i lenei taeao i le alofa o le Atua. O lele ua fetaui ulumanu i le taeao. O le uiga la o le fetaui o ulumanu, o le tautua ua vela. O le uiga o le tautua ua vela, o lona uiga ua uma. Ua uma lau tatau. O le puke, o le ola ma le oki o le aiga. Le puke, o le ola ma le oki o le aiga. Lea e ala ai ona fai i le upu, o le mea lena na ta i lou puke. Na e tou te faalogo i isi upu na e pe a talanoa tagata, a o le mea lava lena na ta i ai lou puke. Aisea? Leaga o le ola ma le oki o le aiga. Na e te iloa i le taimi e te fanau mai ai. A sese ona fai lou puke e le faatosaga, e te, e, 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 e te ola ae e te le lelei. Ia, o le pugialo, pugitia le maasiasi. Aua a le taā lou pugialo, o na e muku lau pea, o na e te maasiasi, e muku pe a le taā lou pugialo. Na la ua uma lou pugialo, ia ua uma lau tatau. Maua mai? Ia, o vaega na o le tatau, na ua, ua i ai. O le fusi. Ia, o le fusi, o le fealofani. Ia fusia lou aiga i le fealofani. Nea. U mai, nea. Nga. Le fusi lena. Le i luga. Faaila kaukau ia. O le uiga, ia nonofo lou aiga i se fale lelei. Lea i ai faaila ia. O oe e te faia se fale lelei e nonofo ai lou aiga. O le uiga o le, o le fusi, ia fusi le aiga i le fealofani ma le alofa. Ae le o solomua le soga'i miti, le, le, le fai o mea e vevesi ai aiga ma tauaimisa ai aiga. Manatua, o le soga'i miti po o le tatau, o le siosiomaga o lou aiga. Na i ai uma le tautua, mea uma ngai lau pea. O le sami, o le vao, so o se mea, ngai totonu o lau tatau. O le atualoa sa lea. Vaai ae la au pepa lagalaga e misi atu ia. Faatualoa sa. Lea, faatualoa sa lea. O le va o le tama ma lona tuafafine. A ia. Lea. Ia manatua so o se tagata e tale, ia malamalama lelei. E sa e te matua'i vaai lelei i le lua va ma lou tuafafine. Aua e te tago fasi lou tuafafine pe fai i sau tala faaletonu. O le, o le, o le, o le uiga lena o le faatualoa sa lea, o le va o le tama tane ma lona tuafafine. Ia vaai la le. Faatualoa tasi. Faatualoa tasi lea i lalo. O le, o le a le uiga na i ai? Usugafa. Usugafa pea ia malu le aiga. Usugafa pea ia malu le aiga. O le faatualoa tasi na lea ta i i Kinivae. Faavae ali o le malu o alii. Ua a e vaai le, a, o le aluga, aluga tofa. Lea, faavae ali lea. Lea, lea, lea faaaoga, lea ta atu i i. Lea faavi faapea. A e vaai nei i le ali o le, o le, o le toeaina, e faavae, e, e, e vi, a, na e tau ai, o le aluga o alii, aluga tofa o alii. Saemutu. Saemutu. O le a le mea na i ai? Mutaaga o le tautua leaga. Mutaaga o le tautua leaga. Lea. Lea. Saemutu kapulu ia. Tama'i kapulu ia. O i e sau a le taga gata ai Saemutu le taga lona lua. Lea la a oo i ai le taga a le alii lea na ta nei. Lea ua uma le pulekama ae sau a tau loa i Saemutu ia. Leia, tasi Saemutu, lua Saemutu. A, maua mai. Leia lea kapu, aso kapulu ia, o Saemutu mea na. Ia e malamalama, e te le soli aiga. O uiga e te le alu i le tegi o le tou aiga, malamalama. O le faiga na o le olaga lea e ola ai Samoa. A o aso nei, ia ua faaletonu. Ia, tafagi. Vaai ane lau. Na, lea, tafagi lea. Lea e moe lua tafagi e le tama lea. Lea, lea le lufilufiga o taumafa. Lea, o le uiga o le upu tafagi, o le uiga o le tafagi, ia e poto e lufilufi taumafa. So o se tagata e ta le pea, poto i mea uma i totonu o le fale, lufilufi taumafa. Leaga foi o aso la e le sau se pula u i totonu i i. Na o le tagata e ta le tatau, e malamalama uma i totonu o le fale o alii. poto e lufilufi, ia e iloa le mea e taumafa ai le alii, ia e iloa le mea e taumafa ai le tulafale, ia e iloa le mea e taumafa ai le faifeau. Maua mai, ia e iloa le mea e taumafa ai le aualuma. Ia, faaila a, ia o le fale, o le fale lelei, o faaila, o le fale lelei e nofo ai lou aiga. Lea na ou faamatala muamua atu. Ia lelei le fale e te faia e nonofo ai lou aiga. Pito aso. Ia lea la tatou amata atu i lalo i le fusi lea. Ia o le fusi lea, o le mea lea e tau o le fusi, o le malu. Ia fusia le aiga i le fealofani. Manatua o le teine, ia taumafai e faafealofani le aiga. O le fusi la lea, ia fusi le aiga i le alofa ma le fealofani. O le uiga lava lena o le fusi lea. O fetu ia e lua i autafa, lea ma lea, e le tele ni fetu e ta i se pea, i se tatau a se teine. Se malu, na o le lua i i, lua i. O le faailoga, o oe o le fetu o le aiga. O oe o le fetu pupula. E te susulu atu lou malamalama i le aiga, ina ia aua ne i ai se mea e faaletonu. Tu mai le tua. Tatou o le malu. Pau lava lea o le mea e tau o le malu. Taimane ia e lua. O le uiga o le malu, o oe o le taimane o le aiga. O oe e malu ai lou aiga. O oe o le malu o le aiga. Talimalu lea, lea i lalo, lea. Mea ia igoa o talimalu. O keu uma ia e alu i luga, ma autafa lea, o lona tauga, o le pae o le malu. Lea e ala ai ona tau le tamaitai Samoa, o oe o le pae ma le malu o le aiga. O maua mai. O lona uiga, o le fetu lea, ia e iloa oe le teine e ta lau malu, o oe lava o le fetu pupula i totonu o le aiga. O le mavaega nai le tulafasa a Toivā ma lona tuafafine o Sina Tapuikea, fai mai Sina, lea la u liu fetu, ou te alu te tu mai le itu lea i le afiafi e te talisua ai Toivā. Ae a ou tu mai le itulagi lea, ona e ala seuaʻi lea. O lona uiga, o le teine la ua alu e fetu mai, lea ua liu fetu. E faapena foi teine Samoa e tatā mai. Ia avea outou ma fetu pupula i totonu o aiga, o nuu, lea ua tou vaai, ua palemia le tamaitai i totonu o le tatou Malo, Minisita o Tupe le tamaitai, ma le tele o sui faipule ua faaaoga tamaitai. Aisea? O outou o fetu pupula o Samoa. Ioe, le tala lena i le mavaega nai le Pulafasa, na alu ai le teine o Sina, fai mai, a ou tu mai le itulagi lea, ke talisua ai. Ae a ou tu mai le itulagi lea i sae le vaveao, e te ala seu ai pe te faimalaga ai. Ua ou faamalamalama i le teine le mea e savali i luga tuaga. Aulei tele Samoa a. Ia ua uma foi le faamatalaga o le malu ia. Ia ma le agaga faaaloalo, manuia lau faafofoga mai Samoa. Falaola.